A Vice President a dziko lino, Dr Michael Usi, ndikupeta mwaswera bwino kumene muliliko masana ano. Ine sindimafunika nditalankhula izi kwa inuyo chifukwa ndimakudziwani bwino kwambiri. Olo inu mutapanda kundidziwa, kumene ndimakudziwani bwino kwambiri, ndakhala ndikutsatirani bwino kwambiri, komanso ndinu munthu mmodzi mwa zina zimene mumachita kwambiri ndimaziona kuti ndi zinthu zabwino. Koma tsopano ndiona ngati mwaonetsa true color yanu. True color yanu yeniyeni ndi imeneyi mwaonetsa panoyi. Tikabwerera m'mbuyo, tikhoza kupeza kuti mmene mmachoka ku UTM, pamene a President amakusankhani kuti mukhale Vice President wa boma wa dziko lino la Malawi, anzanu ambiri ku UTM adalankhula zinthu zambiri zomwe amakuona nazoni kuti ndi mawangamawanga, ngakhale malemu Saulos Chilima asanamwalire ku UTM. Ndipo inu mumayima kunena kuti a Patricia Kaliati amene amalankhula kwambiri amalankhula ifo asiyidwa kuti asadasankhidwe pa Vice President, zomwe nthawi imene zimaoneka ngati zolondola. Koma azanu akuchipani cha UTM adalankhula zinthu zambiri, ndipo inu mudanena kuti simukapikisana nawo convention. Then inu munadzutsa chipani chanu cha Odya Zake Alibe Mulandu, chomwe mudali nacho kale kumbuyoko ngati ka pressure group, ndipo mudatsimikiza mtundu wa Malawi kuti mugwetsa chipani cha UTM. Anthu achita mistake kukusiyani inuyo, nkuchita zinthu mosatsata malamulo. Koma anthu aja amadziwa kuti zimene amapanga, amakudziwani kwambiri inuyo kuti ndinu njoka muudzu, podutsana nkumamwetulira, koma mkati mwanu muli zinthu. Lero mwakanika kuchigwetsa chipani cha UTM, ndipo misonkhano yanu yonse imene mmapanga mmangolankhula za UTM. Simudalankhule fundo za zimene Odya Zake Alibe Mulandu adzachite kapena chipani chimene chidakhazikitsidwa chifukwa chani. Lero mwa President Chakwera adakutengani, mwaonekera ku Malawi, mwadziwika ku Malawi kuti ndinu mmodzi mwa anthu andale ku Malawi ndi pressure group yanu ya Odya Zake Alibe Mulandu. Ndiye mwayamba kutukwananso yemwe adakutolani kuti mudziwike kuti ndinu wandale. Panopa simuyankhulanso chimene Odya Zake Alibe Mulandu zimene angadzachite ku dziko linolo ngati chipani. Nthawi ino ndi nthawi ya kampeni, momwe mudzigulitse, mubwere poyera ndi manifesto anu. Zipani zambiri amene muti ndinu zipani za ma briefcase zongoyambira ku nyumba, ofesi ya ku nyumba, mulukanika kuti mubwere poyera ndi manifesto anu. Mufuna azana aperekeka manifesto, ndiye muzisinthasintha mwina ni mwina zikhale ngati anthu akumvetsetsani, pamene mulibe nchochita chomwe choti mungapange. Zipani zopanda structure. Lero mukunyoza azanu omwe adakutolani. Lero mufuna kuyalutsa boma lomwe inuyo ndinu Vice President. Muli ndi unduna waukulu kwambiri, muli ndi unduna waukulu kwambiri umene maunduna onse akuchita ripoti kwa inuyo, ndiye mukunena kuti mbomamo muli katangale. Nkhani yabwino kwambiri itu imeneyo. Ngati mulankhula kuti mbomamo muli katangale ndipo inu muli ndi umboni, muzidziwa vuto ni chani. Inuyo, second commander like you, kungobwera nkunena kuti pali izi, pali izi, pali izi, pali izi, kanda ACB onkwauza kuti tili ndi izi, tili ndi ma issues awa, ACB pangani zakuti, vuto lanu ndi chani? Muli inuyo ngati second commander, mukhoza lamula even police kukamanga anthu amene mukwadza kuti awa ndakubawa ndakuti. Achimwene, sititchuka pandale fo chabodza ayi. Ndipo pano pene ndakhulupirira kuti andale ambiri amene amalowa ndale kumalawi kuno ntchito awo ndi bodza, kufuna kuanamiza anthu. Mumafuna kukhala abwino, mukudya bwino, muli pa mpando wabwino, mukudya, simungalankhule na kuti anthu ena akuba chifukwa akusiyanu running mate. Iye ayika. Achimwene, zisankho za ulendo uno, zipani zikuluzikulu MCP, DPP, komanso chipani chija mdathawako inu chija chimene mdadziwa kuti simungawine ku convention chifukwa ndinu kamberembere, munthu wamabodza, chija chimene ndi chipani cha UTM, zasankha ma running mate awo kuchokera mchipani, kukana kuwononga chipani, kukana amakana zimene zizi. Migwirizano yosonkherana ayi imatha zimenezi izizi. Ndifake ndimanena kuti ngati mutatsata mavidiyo anga ena onse akumbuyo, ndimanena kuti chipani cha Malawi Congress Party, a President Chakwera, musatenge munthu wina kwina kulikonseko ulendo uno. Zosonkherana ayi, tiyime tokha. Amayi kwausi, ngati mmathandale, tayimani panokha. Olo mutapita kwa azanu kumene mungapiteko, tapitani kumene mungapiteko, kandi ku DPP kumene tangopitani mukasonkhane ndi azanu, osati muzina ma mwakuti, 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 mudzaoneka ngati ndinu star pamwe. Olo amene akuombelani m'manjawo saganiza bwino, chifukwa amayenera kukufunsani kuti tsono mwachitapo chiyani inuyo ngati Vice President. Mwathandiza bwanji apurezidenti anu achakwerawo amene munena kuti ndi apurezidenti abwino? Mwathandiza chani inuyo? Nanga ifeyo ngati Amalawi tapindula chani, popeza mukuonerera kuti mbomamo muli katangale, muli anthu akuba? Mwachitapo chani? Mwalowamo lero mboma ino, mwakhala nduna kangati? Chiyambeni chanu mwakhala nduna kangati? Anthu ati simungawinenso ngakhale u MP kudera la kwanu, kwanu kakukudziwani, mungamgwetse Nankhumwa inu? Bwanji mutabwera poyera ngati ndale zanu nza clean, ndale zanu nza clean, mukuti simunganyozane, bwanji mutabwera poyera bwinobwino nkunena kuti, "Ya, ndimanena izi, ndimanena izi, ndimanena," poyera onsenso? Munthu ina achiti kupanikizani, munthu ina achiti kubwera, iyayi, nilimba umboni, awafuna abwera, abwere ndani? Mlandu. Abale anga, zimene mwachita kubwera pano madzulo kudidikirira pano nthawi zino zisapite pachabe. Simasewera amene tikupangawa, tikuyang'ana za moyo wa ananu, anawo, anawo. Pamakhala nthawi umamanga nyumba, ndiyo mati kuma nyumba iyi yakalamba, ndiyigumulepo, ndimange yanyuwani. Ndiye kuti yakale ukunena nayo ngati, koma yakaleyo ni mphepo imene ikudusayi, nyumba isingatani kodi? Singagwire. Ndiye masiku ano pali zambiri zimene zikuchitika pa dziko zofunika achinyamata. Dziko lapansi likupita tsopano kogwirizana ndi zochitika za chinyamata. Mavuto ena ofunika kuthezedwa ndi maganizo achinyamata. Sikuti akuluakulu atha ntchito, koma kuti chiyambirecho akulu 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 akulu. Dziko lino linayamba layendetsedwa ndi nyamata? Dziko linayamba layendetsedwa ndi nyamata? Ayi. Nkhani yake ndi iyi: dziko lino likufunika anthu amene cholinga chawo, mtima wawo usakhale zoti ifeyo tilemere, koma kuganizira anthu amene akuvutika. Pakali pano pamene mwakhala chonchi, aliyense pano ali ndi mavuto ache osiyanasiyana, koma kuti mavuto amenewo athe, payenera kukhala mgwirizano pakati pa inu ndi anthu amene ali mboma. Inuyo mumapereka msonkho kuti boma lipange chitukuko. Zili ngati bambo kupereka ufa, ndiwo kuti mayi aphike, mayi ndikumazitenga kumanka nazo kwawo, nyumbamo mudya? Inu mukupereka misonkho, ife amene tili mboma tigwiritse ntchito misonkhoyo ndi cholinga choti dziko litani kodi? Litukuke. Muli chete kumvesera, kusonyeza kuti muli serious. Vuto limene lilipo pakali pano ndilonena kuti lero tikamba zomwezo, mawa tikamba zomwezo. Chisankho ichichi chisafanane ndi zisankho zina zonse. Chisankho ichi ndi chisankho choyendani mmangoyendera chisankho cha ichi, chipani chathu icho chaya, chisankho chabweranso, iyayi. Mumavala zanu lero, ambiri kunoko ndi amabizinesi, ambiri ndi amabizinesi. Kuti mupasidwe ndalama za bizinesi, mupanga bizinesi, muzidya zanu opanda mlandu. Si bwino kumangodikirira andale akabwera, eye, atipase, ayi. Kulima mumalima kuno, ogula ndi ADMARC. Kamuzu anayika ADMARC kuti azigula mbewu za alimi pa mtengo wabwino. Inuyo mukagula pa mtengo wabwino, popita kukagula zinthu mukagula zinthu zabwino, mukagula ndi mtengo wabwino. Ndibwerezanso, andalefe ndiwozikonda. Kusauka ambiri sitimakuziwa. Tikapita mu shopu timakhala kuti tili ndi makhadi, sumaziwa kuti pachesi ndalama zake ndi zingati, buledi ndalama zake ndi zingati, sumaziwa. Umangotenga, kungotolatola zonse bwi, kuzika apopo, angowerengera, ungotenga khadi kupereka, chwe, kunyamula. Kupweteka kopereka ndalama ndi chenje sakutani kodi? Sakuziwa. Ambiri akuluakulu tili mboma simuzampeza akupereka ndalama mthumba, alibe, amakhala ndi khadi, ndalama zonse zilikomo. Atenga zinthu kaza 300,000 mushopu, angopereka khadi. Kupweteka kogula buledi mmodzi sakutani kodi? Sakuziwa. Ndiye inu mukamati koma buledi wadula, ee, shuga wadula, amangomva, ambiri saziziwa. Ndiye povota muvotere munthu amene akuziwa mavuto anu. Ine ndachokera kumene muchokera inuko, koma thawanga kukagula soda. Soda akakhala kuti thumba palibepo, kucheza chidulo, kuphikira therere. Inu muli apa nonse, muli apa mukukhala kumuzi, ena mapita mtawuni, musaganize kuti Mulungu anakulengani kuti muzingokhala choncho kumachiona ife kuti mabwana awo, mabwana awo. Ayi, aliyense pa mbuto yache, aliyense pamalo pache. Inuyo Mulungu zimene anafuna kuti zikuchitikireni, zikuchitikireni. Musakhale anthu ongoti a ndipanganso lero, wazira uku, matendevu akuluma nkhope ino, mawa uli komwekonso nkhope ino, mkucha uli konko, mutu kugwira. Iyayi, inu musayendere chipani, muyendere chikumbumtima chanu. Mumadya zanu, mulibe mulandu. Tikufuna masukulu akhale ponseponse, ana aziyenda kupita ku sukulu, ana aphunzire bwino. Ulimi, inu mukalima, ADMARC azigula pa mtengo wabwino, osati mavenda. Komanso tikati kupereka ngongole, isangokhala nkhani yapakamwa, anthu alandire ngongole. Anthu akalemera m'midzi amavuta kuwalamulira, samakhala anthu opusa. Kubwera pano wondale kulankhula zake za mkutu, mumuza kuti kuno iyayi, kuno iyayi. Koma ngati mulibe kanthu kena kalikonse chimene ngakupaseni, makoti zikomo, zikomo, zikomo. Pakuti nthawi yatha, ndikuziwa ndinu ako kuno, tikufuna kuti muyende mwachangu mukafike ndi Ambuye pa 16. Mukavotere chikumbumtima, mukavotere za inuyo, mukavotere moyo wanu. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri.